Silonijan North Eastern Range atum puthot ongdung Athengpi kenep thulong. Patumi mati chong chik loni phai korener kebarnia jo porbhai se rachite maloma porpen forest carpeta timung hin pen japon linse petroling da bomhot aron lepen kewana Athengpi bornija mojadar arong ongdung Athengpi kenep long. Pinpur me aningkanwang tarok wirmender ni lopulo tangte Athengpi thengphang donang jipusi kibi kithi pendanglok angton setami Athengpi eponlo bontalahai Athengpi ke epon ke tabason mandet athe kai ke jo kai ke porta Athengpi kanghwa gari kineblong chimin mindet ason thekpon longlo lason se patumi ha jongjirlo por setami bornirja mojadar aronglong ihoma truck number AS09C3424 dang ke number truck long kibi pharoi sicho se Athengpi kinepon long lapen hitia long anam kelong jilaga sitso se long ji pusi ACF pranap terona hin pen pherang ke thengnu nang pachini don news tech report time news tifu ladak nirtula bensing arong lapen mojadar arong la highway pen indu bahini umuni thengpi kanghu alam ajuding lui pen nilitu marjulong si towe bangke pu nili staff alangli bitatimu forest guard alangi pen patir pipon si towe keredam laso asai ban dengiglo silaso asai ke deng hut alangi team hoi towe baji si apor malom si alangi laso 10 wheelers dumper truck alangi ne biglong lo silaso kene bahut bang approximate 10 cm cubic meter bandui lapen government bilu lagi sibak amui duigi lasi details pene bane nelitum non si measurement enik bomla lapen hala kacong hu wek amuni tumange towe ajo masih alang litum la alang lituma team kedam la solam arju ilong lo masih ajo masih kadik video lasi nelitum haladak laso kiri ga kurukut mobile handset bustami silong iglo sila so mobile handset pensi nilitum towe kacung huwa sai kumama si involvement maladak nilitum vitarli ikbom no kibang zirani sami laso da thangai tum siding pelo yungsa lasi nilitum bangke thengpi kacung hu alang litum against bustame nilitum Silonijan spen banga dingklu pen bustame asai deng ikbom no lapen nonta den pon ikbom lang alang litum la action squad pustame la alangli birta timung si party pibom lo la si la Athengpi chong go against bangke niltum ke claim ya sai bangke kai mata niltum being tonte la pen niltum la hai kachong hu umuli tumhan pustame jat pustame si aprang pena message pibom lo je niltum la hai Athengpi kan hu sai bangke dingi edera kapre sai le claim igbomo bustame nilitum alale tumhan aprang ben bustame isi warning system bustame pi igbomo nang tum warning pi bomno jongsi nang tum warning pi bom ben jongsi nang tum alam arju te nang tum copy la la bangso ken ako asai ke ding fi asai ke ding bangke jitu nilitum lahai je I fake jitu Athengpi palang no mate kanghu lahai Athengpi kepan parhum lahai hui against bustame nilitum isman organization tumben hai bustame si awareness program ma claim igbomo lasi lahai awareness program claim mate pachini der kana fit bustame karju thekhe tumman mange nilitum mange aprang pen bustame alang litum han jitu laws pen ke deng nai alang litum han jail hai bustame ki thap nai asai bang nilitum claim igbomo labang so Athengpi la patowe kenep long check lagi ke claim bangke haladak adungrai jitu kang dikhe tumsi sport lo bang claim igbom no lapen market bangke adungrai tu hinan la 60 la hat lo tu la 60 suru pothar bor pothar la hilong se market bang doi ni lapen hala tumbangke kenami tumbangke la local atum hansi tangka maha pen amek pangluken si la hai asai ban gede gitu
lapen ilitum bikhe tumbang la hai hui chini dinde hai hui amasi emetang pene habit ciparu bomlo lapen hai hui efek bangge ilitum metang jongjong masilong ibom je thengpi thengprang kabe joine ilitum non langroi langjeng pustame thebik bomlo kijuna lang pustame ilitum katore kadowe lapen aporateng pustame arwe gawe hai hui efek bangta ilitum metang jongjong si koi bomlo labe information ta eneta patrolling duty ke dambom amasi information ke kaita hupen long lelu asal